Schippa. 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 Sentingu. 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 Eigin maður. Eigin maður. Eigin maður. Eigin maður. Verð. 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 Flag, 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 ringja, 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 ringja. Ömurlegt. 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 Súrefni. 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 Læknir. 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 Unsa. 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 Skipa. Skipa. Sendingu. Sendingu. Eigin maður. Eigin maður. Verð. Verð. Flag. Flag. Hringja. Hringja. Ömurlegt. Ömurlegt. Súrefni. Súrefni. Læknir. Læknir. Unsa. Unsa. Ríða. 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 Dauða. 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 Framleiðandi. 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 Teikna. Teikna. Teikna.
Teikna. Lúa. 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 Krabbi. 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 Stofnunarinnar. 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 Neikvætt. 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 Fyndið. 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 Máltíð. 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 Ríða. Ríða. Dauða. Dauða. Framleiðandi. Framleiðandi. Teikna. Teikna. Lúa. Lúa. Krabbi. Krabbi. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Neikvætt. Neikvætt. Fyndið. Fyndið. Máltíð. Máltíð. Hönnun. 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 Varið. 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 Hugsa. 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 Bók. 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 Nöyt. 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 Borð. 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 Vegfarandi. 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 Hjól. Hjól.
Hjól. Hjól. Emerald. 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 Blur. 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 Hönnun. Hönnun. Varið. Varið. Hugsa. Hugsa. Bók. Bók. Naut. Naut. Borð. Borð. Vegfarandi. Vegfarandi. Hjól. Hjól. Emerald. Emerald. Blur. Blur. Etja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Skynsamlegt. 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 Skrýmsli. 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 Sameina. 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 Möir. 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 Innbyður. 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 Olusk. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Gameskip. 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 Etja. Etja. Aftur á bak. Aftur á bak. Skynsamlegt.
Skinsamlegt. Skrýmsli. Skrýmsli. Samina. Samina. Möyr. Möyr. Innbyður. Innbyður. Ósk. Ósk. Benda á. Benda á. Geimskip. Geimskip. Hlutverki. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Jarða. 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 Útsending. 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 Könguló. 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 Við. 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 Hellir. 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 Ævintýri. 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 Temja. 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 Gera. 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 Hlutverki. Hlutverki. Koma á fót. Koma á fót. Jarða. Jarða. Útsending. Útsending. Könguló. Könguló. Við. Við. Hellir. Hellir. Ævintýri. Ævintýri. Temja. Temja. Gera. Gera.
Misnotkun. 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 Kipper. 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 Meðvitað. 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 Lítra. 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 Skelfilegt. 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 Rust. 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 Háskóli. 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 Gras. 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 Villa. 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 Och. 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 Misnotkun. Misnotkun. Kipper. Kipper. Meðvitað. Meðvitað. Lítra. Lítra. Skelfilegt. Skelfilegt. Rust. Rust. Háskóli. Háskóli. Gras. Gras. Villa. Villa. Och. Och. Koma i väg fyrir. Koma i väg fyrir. Koma i väg fyrir. Koma i väg fyrir. Klukka. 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 Vettvangur. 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 Veðurfar. Veðurfar. Veðurfar.
Veðurfar. Guðrætni. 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 Fangelsi. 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 Kveiti. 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 Til. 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 Árangur. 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 Meðlimur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Klukka. Klukka. Vettvangur. Vettvangur. Veðurfar. Veðurfar. Guðrætni. Guðrætni. Fangelsi. Fangelsi. Kveiti. Kveiti. Til. Til. Árangur. Árangur. Meðlimur. Meðlimur. Skór. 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 Hækka. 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 Eiturlif. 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 Ímyndunarafl. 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 Örugglega. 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 Skólastjóri. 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 Áfram. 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 Gróft. Gróft.
Gróft. Gróft. Kylfu. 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 Skell. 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 Skór. Skór. Hækka. Hækka. Eiturlif. Eiturlif. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Örugglega. Örugglega. Skólastjóri. Skólastjóri. Áfram. Áfram. Gróft. Gróft. Kylfu. Kylfu. Skell. Skell. Lífið. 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 Veitingastaður. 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 Vanrækslu. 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 Skýjakljúfur. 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 Pakki. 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 Dós. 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 Húð. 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 Hljóður. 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 Sorp. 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 Bjóða. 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 Lífið. Lífið. Veitingastaður. Veitingastaður. Vanrækslu.
Vanrækslu. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Pakki. Pakki. Dós. Dós. Húð. Húð. Hljóður. Hljóður. Sorp. Sorp. Bjóða. Bjóða. Sammála. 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 Hált. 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 Miskilja. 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 Drög. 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 Neðanjörðarlest. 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 Sulta. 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 Bifreið. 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 Standa. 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 Byssu. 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 Svo. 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 Sammála. Sammála. Hált. Hált. Miskilja. Miskilja. Drög. Drög. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Sulta. Sulta. Bifreið. Bifreið. Standa. Standa. Byssu. Byssu. Svo. Svo.
Roller. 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 Steak. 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 Kvost. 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 Von. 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 Nema. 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 Takmörk. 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 Setja. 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 Nu. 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 Jaurt. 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 Öldungur. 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 Roller. Roller. Steik. Steik. Kvost. Kvost. Von. Von. Nema. Nema. Takmörk. Takmörk. Setja. Setja. Nú. Nú. Járn. Járn. Öldungur. Öldungur. Klefi. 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 Stuðningur. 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 Þörf. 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 Krakki. Krakki. Krakki.
Krakki. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Vitlaus. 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 Eyja. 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 Þjórfé. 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 Nákvæmlega. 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 Svara. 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 Klefi. Klefi. Stuðningur. Stuðningur. Þörf. Þörf. Krakki. Krakki. Einbeita sér. Einbeita sér. Vitlaus. Vitlaus. Eyja. Eyja. Þjórfé. Þjórfé. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Svara. Svara. Dýr. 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 Fyrirvara. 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 Tengingi. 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 Ríkisborgari. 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 Máttur. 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 Einstakt. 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 Útlínur. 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 Stolt. Stolt.
Stolt. Stolt. Fylla. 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 Tá. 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 Dýr. Dýr. Fyrirvara. Fyrirvara. Tengingi. Tengingi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Máttur. Máttur. Einstakt. Einstakt. Útlínur. Útlínur. Stolt. Stolt. Fylla. Fylla. Tá. Tá. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Félagsleg. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Skartgripir. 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 Menga. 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 Dögun. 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 Saga. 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 Hrista. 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 Herferð. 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 Ómskoðun. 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 Í alvöru. Í alvöru. Félagsleg. Félagsleg. Vísa til.
Vísa til. Skartgripir. Skartgripir. Menga. Menga. Dögun. Dögun. Saga. Saga. Hrista. Hrista. Herferð. Herferð. Ómskoðun. Ómskoðun. Hanski. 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 Keppninni. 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 Tíðni. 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 Lítið. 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 Samþykkja. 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 Neðst. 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 Tilgangur. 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 Það. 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 Hrísgrjón. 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 Útskrifast. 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 Hanski. Hanski. Keppninni. Keppninni. Tíðni. Tíðni. Lítið. Lítið. Samþykkja. Samþykkja. Neðst. Neðst. Tilgangur. Tilgangur. Það. Það. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Útskrifast. Útskrifast.
Staða. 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 Skáldsaga. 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 Vilt. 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 Kvarta. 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 Verja. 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 Prinskessa. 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 Vävja. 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 Nytta. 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 Smetla. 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 Viðskiptavinur. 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 Staða. Staða. Skáldsaga. Skáldsaga. Vilt. Vilt. Kvarta. Kvarta. Verja. Verja. Prinskessa. Prinskessa. Vefja. Vefja. Nutta. Nutta. Smetla. Smetla. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Fótur. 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 Skilurði. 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 Hljómtæki. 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 Hæpni. Hæpni. Hæpni.
Hæpni. Andvarpa. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Þjóta. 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 Vináttu. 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 Efst. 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 Vöxtur. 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 Fótur. Fótur. Skilurði. Skilurði. Hljómtæki. Hljómtæki. Hæpni. Hæpni. Andvarpa. Andvarpa. Sapna saman. Sapna saman. Þjóta. Þjóta. Vináttu. Vináttu. Efst. Efst. Vöxtur. Vöxtur. Arkitekt. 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 Verkfræði. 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 Prófessor. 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 Alvöru. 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 Undrandi. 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 Verkfræðingur. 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 Loka. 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 Vinnustofa. Vinnustofa.
Vinnustofa. Vinnustofa. Aðlandi. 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 Lengur. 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 Arkitekt. Arkitekt. Verkfræði. Verkfræði. Prófessor. Prófessor. Alvöru. Alvöru. Undrandi. Undrandi. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Loka. Loka. Vinnustofa. Vinnustofa. Aðlandi. Aðlandi. Lengur. Lengur. Saman. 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 Reikistjarna. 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 Kvorki. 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 Sigla. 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 Flugmaður. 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 Þyrla. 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 Fljóta. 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 Einkennandi. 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 Vélmenni. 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 Varlega. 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 Saman. Saman. Reikistjarna. Reikistjarna. Hvorki.
Hvorki. Sigla. Sigla. Flugmaður. Flugmaður. Þyrla. Þyrla. Fljóta. Fljóta. Einkennandi. Einkennandi. Vélmenni. Vélmenni. Varlega. Varlega. Stökk. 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 Á. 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 Ástand. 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 Afrita. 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 Viðauka. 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 Villtur. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hringur. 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 Syngja. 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 Kunn. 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 Stökk. Stökk. Á. Á. Ástand. Ástand. Afrita. Afrita. Viðauka. Viðauka. Villtur. Villtur. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hringur. Hringur. Syngja. Syngja. Kunn. Kunn.
Efni. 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 Ráðgáta. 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 Bjarga. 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 Fólk. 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 Rúlla. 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 Fyrirkomulag. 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 Deila. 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 Saltur. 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 Hugmyndafræði. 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 Samband. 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 Efni. Efni. Ráðgáta. Ráðgáta. Bjarga. Bjarga. Fólk. Fólk. Rúlla. Rúlla. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Deila. Deila. Saltur. Saltur. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Samband. Samband. Sturtu. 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 Hljóðnemi. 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 Umhverfi. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á.
Við hliðin á. Fyrirfram. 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 Líffæri. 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 Svar. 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 Renna. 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 Aðskilja. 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 Hætta. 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 Sturtu. Sturtu. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Umhverfi. Umhverfi. Við hliðin á. Við hliðin á. Fyrirfram. Fyrirfram. Líffæri. Líffæri. Svar. Svar. Renna. Renna. Aðskilja. Aðskilja. Hætta. Hætta. Dýrmætur. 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 Heimsækja. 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 Búnaður. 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 Orka. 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 Meiðsli. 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 Passa. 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 Superman. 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 Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Körfubolti. Nauðsynlegt. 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 Skoðun. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Heimsækja. Heimsækja. Búnaður. Búnaður. Orka. Orka. Meiðsli. Meiðsli. Passa. Passa. Supermann. Supermann. Körfubolti. Körfubolti. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Skoðun. Skoðun. Fylgja. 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 Stangir. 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 Klukkustund. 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 Skilaboð. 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 Sap. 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 Fjórðungur. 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 Kenna. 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 Skafa. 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 Yfirborð. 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 Líka. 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 Fylgja. Fylgja. Stangir. Stangir. Klukkustund.
Klukkustund. Skilaboð. Skilaboð. Sapp. Sapp. Fjórðungur. Fjórðungur. Kenna. Kenna. Skafa. Skafa. Yfirborð. Yfirborð. Líka. Líka. Engin. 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 Vísindaleg. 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 Mengun. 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 Hátíð. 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 Rétt. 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 Ken. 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 Alþingi. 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 Álfur. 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 Ræða. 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 Hvolpur. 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 Engin. Engin. Vísindaleg. Vísindaleg. Mengun. Mengun. Hátíð. Hátíð. Rétt. Rétt. Ken. Ken. Alþingi. Alþingi. Álfur. Álfur. Ræða. Ræða. Hvolpur. Hvolpur.
Kynlíf. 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 Þú. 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 Ósammála. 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 Punt. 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 Hefðbundin. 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 Ár. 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 Náttúrulegt. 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 Ski. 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 Forvitin. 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 Baka. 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 Kynlíf. Kynlíf. Þú. Þú. Ósammála. Ósammála. Punt. Punt. Hefðbundin. Hefðbundin. Ár. Ár. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Ský. Ský. Forvitin. Forvitin. Baka. Baka. Hlusta. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Greiði. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Eftirfylgni.
Efterfylgni. Frammistaða Breyting Meða Þjást Glaða Hlusta Skipta um Greiði Eftirfylgni Frammistaða Breyting Meiða Þjást Glaða Læknisfræðinlegt Gjöf Vaskur Vellinum Þétt Upp Hvað Allt
Allt. Allt. Erðafræðilega. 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 Athygli. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Gjöf. Gjöf. Vaskur. Vaskur. Vellinum. Vellinum. Þétt. Þétt. Upp. Upp. Hvað? Hvað? Allt. Allt. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Athygli. Athygli. Ljómandi. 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 Skarpur. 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 Kostningar. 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 Myrkur. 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 Blása. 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 Heimsálfu. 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 Andaðu. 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 Undra. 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 Frá. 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 Gelta. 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 Ljómandi. Ljómandi. Skarpur. Skarpur. Kostningar.
Kostingar. Myrkur. Myrkur. Blása. Blása. Heimsálfu. Heimsálfu. Andaðu. Andaðu. Undra. Undra. Frá. Frá. Gelta. Gelta. Minnstur. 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 Sauðfé. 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 Fæðing. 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 Þorp. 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 Skipta. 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 Gildi. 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 Erfiðleikar. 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 Grím. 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 Sönnun. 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 Tæki. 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 Minnstur. Minnstur. Sauðfé. Sauðfé. Fæðing. Fæðing. Þorp. Þorp. Skipta. Skipta. Gildi. Gildi. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Grím. Grím. Sönnun. Sönnun. Tæki. Tæki.
Endurvinna. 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 Pilla. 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 Snara. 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 Bunten. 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 Openbaar. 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 Herder. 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 Viðskipti. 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 Dauður. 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 Clear. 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 Málmur. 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 Endurvinna. Endurvinna. Pilla. Pilla. Snara. Snara. Bundin. Bundin. Opinber. Opinber. Hirðir. Hirðir. Viðskipti. Viðskipti. Dauður. Dauður. Gler. Gler. Málmur. Málmur. Úlfur. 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 Alþjóðlegt. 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 Bílun. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Alvarlegt.
Alvarlegt. Klón. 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 Skjár. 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 Uppáhalds. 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 Gestgjafi. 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 Af. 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 Kanna. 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 Úlfur. Úlfur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Bilen. Bilen. Alvarlegt. Alvarlegt. Klón. Klón. Skjár. Skjár. Uppáhalds. Uppáhalds. Gestgjafi. Gestgjafi. Af. Af. Kanna. Kanna. Stimpill. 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 Hraður. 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 Óþolinn. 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 Vel. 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 Krukku. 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 Láta. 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 Veikur. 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 Leiðangur. Leiðangur.
Leiðangur. Leiðangur. Myndavél. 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 Hjálm. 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 Stimpill. Stimpill. Hraður. Hraður. Óþolinn. Óþolinn. Vel. Vel. Krukku. Krukku. Láta. Láta. Veikur. Veikur. Leiðangur. Leiðangur. Myndavél. Myndavél. Hjálm. Hjálm. Skóla. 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 Sitja. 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 Gæði. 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 Handrit. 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 Sjávar. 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 Trúverðug. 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 Lykt. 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 Tilraun. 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 Öskra. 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 Neta. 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 Skóla. Skóla. Sitja. Sitja. Gæði.
Gæði. Handrit. Handrit. Sjávar. Sjávar. Trúverðug. Trúverðug. Lykt. Lykt. Tilraun. Tilraun. Öskra. Öskra. Neta. Neta. Dýragarðinum. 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 Ætt. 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 Deyð. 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 Kallaður. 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 Armur. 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 Dúf. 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 Kvittun. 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 Fallíf. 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 Öðruvísi. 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 Austur. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Ætt. Ætt. Deyð. Deyð. Kallaður. Kallaður. Armur. Armur. Dúf. Dúf. Kvittun. Kvittun. Fallíf. Fallíf. Öðruvísi. Öðruvísi. Austur. Austur.
Sveifla. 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 Rólegur. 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 Passavandi. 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 Vopn. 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 Leikskóli. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Setning. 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 Ól. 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 Froskur. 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 Læsa. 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 Sveifla. Sveifla. Rólegur. Rólegur. Passavandi. Passavandi. Vopn. Vopn. Leikskóli. Leikskóli. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Setning. Setning. Ól. Ól. Froskur. Froskur. Læsa. Læsa. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Regla. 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 Ætla. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort.
Annað hvort. Byrðast. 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 Verkefni. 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 Bónus. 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 Skína. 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 Áhugamál. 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 Hár. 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 Rukla saman. Rukla saman. Regla. Regla. Ætla. Ætla. Annað hvort. Annað hvort. Byrðast. Byrðast. Verkefni. Verkefni. Bónus. Bónus. Skína. Skína. Áhugamál. Áhugamál. Hár. Hár. Blautur. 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 Leiðtogi. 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 Tóbak. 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 Samvinnu. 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 Djúft. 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 Hjónaband. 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 Sársauki. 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 Snúningur. Snúningur.
Snúningur. Snúningur. Röð. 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 Sýnishorn. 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 Blautur. Blautur. Leiðtogi. Leiðtogi. Tóbak. Tóbak. Samvinnu. Samvinnu. Djúft. Djúft. Hjónaband. Hjónaband. Sársauki. Sársauki. Snúningur. Snúningur. Röð. Röð. Sýnishorn. Sýnishorn. Apa. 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 Hitla. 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 Alveg. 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 Sjá. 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 Upphrópunar. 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 Sjómaður. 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 Tákna. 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 Kafli. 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 Hæll. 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 Apa. Apa. Hitla. Hitla. Alveg.
Alveg. Sjá. Sjá. Upphrópunar. Upphrópunar. Sjómaður. Sjómaður. Tákna. Tákna. Kafli. Kafli. Hæll. Hæll. Tegund. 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 Heimurinn. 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 Sprengja. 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 Skáp. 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 Kurtes. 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 León. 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 Blóð. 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 Minná. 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 Punk. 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 Tegund. Tegund. Heimurinn. Heimurinn. Sprengja. Sprengja. Skáp. Skáp. Bí. Bí. Kurtis. Kurtis. Ljón. Ljón. Blóð. Blóð. Minná. Minná. Bank. Bank.
Vinna. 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 Aðskilnaður. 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 Snúa. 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 Hætt. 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 Ferðamaður. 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 Samstarfsaðili. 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 Þumalfingur. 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 Mannfjöldi. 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 Fluga. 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 Heiðarleiki. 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 Vinna. Vinna. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Snúa. Snúa. Hætt. Hætt. Ferðamaður. Ferðamaður. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Þumalfingur. Þumalfingur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Fluga. Fluga. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Íbúa. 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 Umrita. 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 Undirrita. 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 Þekki. Þekki. Þekki.
Þekki. Brós. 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 Kafbátur. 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 Aðstoð. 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 Framtíð. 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 Sjúkdómar. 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 Stormur. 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 Íbúa. Íbúa. Umrita. Umrita. Undirrita. Undirrita. Þekki. Þekki. Brós. Brós. Kafbátur. Kafbátur. Aðstoð. Aðstoð. Framtíð. Framtíð. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Stormur. Stormur.